Tini je norok Tipra Motha yakarwi tini BJP banner rom phaikha, tamni bagwi rom phaikha? Chwng agini simingno Tipra Motha khai himini, hwnkhe chwng je nangmani sanmani chwng kunu phan se maya, amni bagwi chwng BJP bai thangsinai hinwi phaikha. Nini mung? Ani mung Jaimina Debbarma. O, kamini mung? Yasrai. Bharat Mata ki jai! Bharat Mata ki jai! Tini bo bodolno yakarwi tini BJP banner rom phaikha? Tini basically oro je ancholik party, je paharo raj khai tongnai, raj bongso hinwi je Motha a thansa hinwi phainai. Bongno thansa ni je mutibik bongno naharwi tini jaga jaga o borok thansa no yakarwi o wansa Tiprasa wngmani tini wansa candidate rok rimani nugwi borok tini a dol no a Motha yakarwi tini BJP o phaikha. Oro Mothani borok jotono borok tini a Mothano chajakya wngwi Motha sukrukna bagwi tini BJP bodol no o poddo phul no warina bagwi je twi kotor khaina bagwi borok tini a Mothano yakarwi phaikha. Bwswk nukhung? Tini 22 nukhungni 45 voter. Mne Tipra Mothani khe kunu adong rok chongjak da bro? Tini oro agi VC ni member, chairman, borok oro tongo, borok amono yakarwi phaikha tini.